Pass auf, Aspirin. Ja, so, ich glaub das. Das lässt mer nicht mehr ablohnen. Ohne dass sie zusammenfressen. Munition lassen mer auch da. Pass auf, Snack. Nein, Mann, rein. Nice. Pass auf, Ressourcen. Scheinbar hat er noch was. Wie schaut's denn aus? Thomas. Our scout just spotted a new group of survivors. I'll get you the location. Ach so, so, schön. Der Kanister, natürlich. So, der Kanister. Da kriegen wir wieder mal eine Molly. Leg das. Da mach ich sie. Eigentlich könnte man damit ein Ding ausräuchern, oder? So ein Infektionsherd. Pass auf, ich schau mal um. Vielleicht können wir was ausrichten. Diese Deppen fahren wir um, gell? Der Infektionsherd. Wo ist er denn? Pass auf. Da drin tobt der Deiwel. Wie schaut's denn aus? Können wir die raus? Jawohl. So, wie schaut's denn aus da drin? Brennt schon alles. Oh. Mann, bricht die Hölle aus. Was ist der Kreischer? Oh, schau, das so. Oder lauf. So, was spricht denn jetzt? Die Party gecrasht. Ja, da, ha? Mit der Nummer wollte er mich beeindrucken. That should do it. Aber den Infektionsherd haben wir beseitigt. Mit Bravour. Pass auf, dann nemm ich mal Morphium. Schaut am besten rein. Da war nix drin. Vielleicht da im Schrankel. Da aa nix. Was hammer da schun? E Krankenbett. Und da hammer, was soll denn das sei? En Tischbein. Den Rucksack beladen. Sit tight. I'm bringing this stuff home. We'll be ready. Auf X kann ich den Rucksack ablegen. Oh Gott, schun widder kummt der her. Wart, den wirf ich da rein. Die Deppen sind die aa. Mit Bravour. Ah, Baby, die kriegt net genua. Nix mehr da, gehn mer. Ja, pass auf, jetzt werd ich noch zu den Überlebenden schauen und da mache mer eine Pause. Eine gepflegte Seuchenpause. Den nemme mer mit. Ja, was is dann jetzt da drin? Over here, hurry. I think we can eliminate the worst threat. Come on, don't be a pussy. Tobsüchtige Zombies. Let's go. Let's roll. Ach so, vor der Haustür. You're mine now. Is ja immer. Break its fucking skull! Got him. Fucking A! Okay. I think I'm ready to head home now. Catch you later. Die Zombiejagd. Ach so, war grad die eine. Ja, pass auf, wir hätten noch e bissel Platz, gell? Etwas Platz hätt mer noch. Plünderer, so, das war noch nix. Wo ich da noch dahinter? I'm on the move. You can't do everything yourself. Come home and rest. Somebody else can pick up the slack. Plünderer. Wo soll denn der sei? Das war der Herr Tremper. Herr Zombie, bitte zum Tanz. En Vorschlag hammer. Are you here to help? Pass auf, was möchten ihr da? Adriana. Gottes Willen, Vogelscheichen. What do you say? 50-50 sound good? I'm just scoping out the rest of what's here. Kaltschnäuzig. Okay, loading up. Bewache die Stellung. They're inside! Na, gute Frau, lad auf. Clear out the inside! Keep an eye out to the left. Bag's almost full. Du geh, mag aa was haben. Shit, this may take a little longer than usual. We don't have time. I'm not leaving empty-handed. Do what you can. Pass auf, en Rucksack hab ich. Mei Kiste steht da oben. Looks like Er hat ein Problem. Geht nimmer. Wie schaut's denn aus? Bitte, is noch was? Nach Hause funken. Inspirierende Worte. Zombies on our six. Stay alert. Was sagt er? Jetzt hab ich die Schmusch schon wieder. Gibt es, hä? Heads up. Scheinbar treibt es mit jedem. Better and better. Oh. Mann, überrennen sie's. Damn, I'm tired. So, wie schaut's denn aus? Haben sie schon umgebracht? Noch nicht ganz schön. Looks like trouble up ahead there. Okay, let's get the hell out of here. Lead the way. Ready to move. Alter, nix mehr da. Ja, den mitgenommen. Vorbei. Haben wir geteilt. Baby, nicht spielen. Und dann möcht ich jetzt Vorräte ausliefern. Don't let it get up! Bin ich froh, wir fangen. Die Zombie-Horde alarmiert und eliminiert. Ja, pass auf, die möcht do rein. Let's consider that done. This is for you. You earned it. Das krieg ich. Das ist ja. I'm loaded up. See you back at base. We'll see you soon. Ja, pass auf, ich könnt ein bissel Munition vertragen. Natürlich leihen mir das grad aus, gell? Logisch. It's another beautiful day. So, da hammer Tucker. All squared away? Wie schaut's denn aus? Magst du umziehen? Check out that army camp. No telling how long they'll be there. Lily? In der Kirche hat man noch Platz. I really hope you're at the radio, sis, 'cause I'm in a little trouble here. Jacob? Where have you been? I've been trying to raise you for ages. Yeah, sorry about that. I've been busy. What's going on? I sort of took a bad fall off a roof. Don't think I can make it home on my own. Anybody out there Okay, Leute, ich würd mal sagen, jetzt machen wir eine Pause. If anybody's in the neighborhood, can you please go get my idiot brother? Lil, might want to tell your guy to hurry up. Looks like I just got noticed. How bad is it? Pretty bad. Just hang on. Somebody will be there soon. Oh Gott, schon ein großer. Ja, das Wahnsinns. Ja, bumm, bin fort. Gottes Willen, ja. Du, wie schaut's denn aus? Hammer da keinen Wachposten? Wart einmal, umpacken. Den stellen wir da her. Und den Pickup stellen wir da hinten hin. Der Mann lod das hier los ab. Also, einfach mal gekonnt eingepackt. There you go. Don't say I never gave you nothing. What you got? Oh, you know, stuff. Oh. Alter. Langsam is er fix und fertig, der gute Mo. Pass auf, Tischbein. Medikamente. Pass auf, da noch Krempel noch. Mag ich aa noch haben. Und da drin. Alles ins Lager gehen. Und beim nächsten Mal müssen wir dann Baumaterial finden, damit wir die Werkstatt ein bisschen ausbauen können. Bei de Waffen haben wir keine, gell? Hiebwaffen umso mehr. Ressourcen haben wir auch ganz gut. Okay, Leute, dann würd ich sagen, hauen wir in die Pause rein. Und die machen wir am besten da rum. Und dann würd ich sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und servus.